So libangan ko mga boss no nai-stress ak. Lawa jud kalapatian ko dinasuhan ko nangyari kalapatik niya. Man, palikatan ko labat basta nanununong kun titik ya palikatan ko lara. Sa nanunong kuray kalapati kay napupuyok kura. Sakay king ko way ya anti-stress ko. No sakit la ulo panununo ko sa racing nga wala rin sasabi-sabing problema kanto. Lubak lawag ka katoy pakasakaya tulong niya kalapati para tsaka aram kasi kinda may no nai-stress ira walay kanya-kanya tayong libangan siya balot mahilig agad aso mahilig agad kare kalapati basta nanununang kurang titik kya masayak la ni wadya matiray balon sibong ko puro more on stock bird so ginawa kasi taga makapangkarera singa saya stock bird tan ang gapi arom ya singsing tutan kundi say singsing tulabatan personalize ring ko. So ibig sabihin no ka persuod siya tan wala ibabaga to linyada to. Nyamot sa sakay ay ni aka perso mo tad siya tan nga pi arum ya sing to tan nga agak ko gabay kasi mangkargay ken clip ring or more than kinalabat club ring tan kinlabat perso para siya kasi nga so problema no manglagay kayo ikin may cam ring para siya kasi kinlabat say gabay ko labat ikargad sibong ko yun, tawag dito perso, pagkagawang ko ni Stockbird pero wala may anak ng utoy agko siningsingan Stockbird ya talaga yayo, may anak ng utoy Stockbird ko kasitan kung gabaya baka biglang nanunot ang kay karera at least nga pising-sing to ko na agad nasugsugan niya ikarera Stockbird ko ni mamatay so nayabala tay anak to may tatay nan kiyon, tatay nan utoy. Ano yan, gwapo na. Aka LPH Ayun, yan. Gwapo ko roll to kasi. Ano namang ring yan. Pero club ring tan naka persod shock. Naran yun. Ayan yun. Kaya yun, naran yun. Silibangan ko niya. Naran yun, wala man lulamlam at ang maikin. Darnan kumparik GM Castillo ito isa din to quality pero marami na tayong tigari na kay tayo ararami aron balot pinipisit-pisit ko arami inolda taga lamang bibreeding stock breeding la more on stock bird la kara mga boss naran ari libangan